Naimbag nga aldaw, ti Domingo kadatay amin iinsan ko nagpipintas ka nagugwapo ket dayta kagapkapumi nga napanagyaman iti salon at tayo ta. Adda tayo pala nga si bibiyag ken kadagiti amin nga parabor blessing iti biyag tayo nga basit man wenno dakkel ket ipasalamat tayo latta. Kadwak daytoy pamangkin ko ken kabagis ko ket imay kami ditoy ultra mega tada tigatangin mi ket impakita daytoy pamangkin ko daytoy ginatang na simbaan nga ay ayam naman ko na ni nanay iwarana ket ibalang na kano kaya ayusin niya ang mga laruan niya. Ket nagawid-gawid ni insan nyo taapan makimiting ti assembly da nga duwa nga beses nga mangyari wenno maang-angay iti baryuda iti maysa nga tawen ket dua beses kang apan makimiting amo pay kayat tapno mangngeg mo ti paglentegan pagpintasan iti barangay yo ket tagdengag-tengaro din ni insan ko. Assembly kang tawen daytoy ti una assembly meeting kayo ket si kay nga madanan man iti 2024 ket siguro pinasod iti 5 nga bulan nga panag-serbi. Kasbay sa nga ama kena yung mamabayan ng parang kada kayo nagito ka ramitan ni pinasod iti 5 nga bulan. Kas pinagpanakot kada kayo hindi kakabsat iti madama iti kampanya. Saan ka din may brak kada kayo itinunayin kayo ket may tigalan kayo namang na ngayon ay Gitaan na nalang mo sino ajay. Kanta nga